mayambu ahanba magtada Helly Maisnam na taramna okjabaga loinana khurunjari. Mayamda tahanjariba wari asi Pukfatabi Rajkumari Amadi Esinggi Ningthou hairiba wari asigi anisuba amadi aroiba sarukni. Wari asibu ibirakpana Thoibi Kh wari asi mayam punna taminarase. Asumna masama uyamna phabalan mising aduna achobo utup paiduna kaisumsang aduda changlakpada thambaldi hainingai leitana kiram khanjai mamita mapi ira chenna leina chom adudi thapuk chawna pirakpani kadaidagi khoyum laino ai wakhal taba ngamjai nate asuk chawkhruba utup sing asina ai bukalladi aigi irasibu kaino ai bukan binaba khanasu leitrabra thapuk chawna pirakpa leina chomni asumna wakhal khalingai nupasing aduna utup singdo thambal tamna santharaknanaba haigalakpa aduda thambal kimanbana wakhal mangduna wanthakri paudu majaibe malaisna da tamluri laisna usitaba minok amaga luinana kari wanthakre haiba yamna toksinaba haibi oiba jani dana is kari gi wanthaba mayanglina aduda santharu chachal ma hogalaktabra yengi asumna haibadagi lanmi sing adusu kaisum sangda thambalgi manakta amuk lagle majaibe malaisna gi ya thangtungina achobo utup sing aduna thambalbu phuba horaklami adubu thambaldi karigumba amata changdana yamna nungaina khomlen manglan mangduna tumbagumna adumak leirami lanmi singdu ngaktingai somda irol nungdana amu macha ibungo ikhengbana thambalgi thawai mirelbu magi nakta kauduna pukmen paumena ba hotnarami thambal yam kina mamaidu luktharaga kaptuna leirami mahakti kaisum sangda adumak leiriboi khanjai kapna kapna nontharaga haisai nachomdo thapuk chawna pirakpani aibu phubigano ibung khoi aidi khoyum laiga thingnaruba su leite ai ham kizai aibu phubigano lairemba ikhengbana tapna thambalgi mamai atu haigat piraga se kapkanu se wa haige thambal mamai adu sat haigalai e thapuk chaw kaino aina lairibasibu kadaidano haige kapkanu aina haigadoriba wasi kanamta da haidokhan wanglai mikup khara khaki matam asida aina haigadoriba wasingse maiba maibi kanamta na sutapa phanglo se kapkon matam kharadi aigi ihut iren sinnanaba ichanupa asiga nakoi ani khak thamlamba tare thambal kaptaga thapuk chaw nang kai chatoinu ayam kizaye lairembe ikhengba yam nuaitana thambal khoyum laigi wayeldi yamna tappa khongjel oi athuba matamda lakte adu atapa oirubasu madudagi nanthopodi khak ngamde se aina piribase nang ai amuk hanna thingnabada sakhanganabani se nafamda aroibu khudol oina pibani asumna hairaga lairemba ikhengbana masak mataw yamna phajaba yamna nungshiba angang nupa macha ama khanghodana puthoraklaga thambalda pirami asumna tawbisida lairemba ikhengbagi pambomda leiriba thambalgi mawong adu hanadagi hena langtrik langi aduga chap manana nungshiraba angang adugi pambom adudasu thambalgi mawong mana langtrik langna phajaba mawong macha ama khanghodana paisalakduna napkhri thambal nang kapkon nongmadi shoidana aikhoi uhum thengna khidoini aigi leijaba pangal thongna pumnamak nangi nafamda matam kharadi lotuna thambi se kapkono thambal aise pukchong nate aigi ming lairemba ikheng irol nungi lairemba thambaldi wakhal ita tade karino tawribasibu haiduna hangba phawba nangdre lairemba ikhengba adumak tapna mami samkhri thambalna kapna mamai adu koi leiduna yenglami thapuk chaw kai chalino aibu su pubiyo thapuk chaw somda khoyum layam sing adu sunum shok nungjana aduna leirami as karino taw tawribasibu nate majai bungo ikhengbagi taloi oigadawribido thengnarabadi aikhoi khoyum lai mayam asi awa anadagi kanbiragani nungai ai feragani haiduna harau zaruraga karino tawriba mawsidi is khoyum lai ojarabasu kiba ama phawida sidi atopa lairembi amana amu hairai as adunemi karino thambalgi khanbada onthokna nungaite kaino tawrisibo khara ahal oiribi lairembi amana yamna chingremna khumrai aikhoi di khoyum lai
Yamna hatu hatu tauba yade. Tapna tapna laksilakadabani. Hawjikmakti awa ana phattaba amata thokjidana. Hayeng matam aduda soidana. Thambalna ekhoibu kanbirakani. Aduga maja ibungo ikhingbasu masama u kankhatkani. Mado atay karigisu natte. Mabu taipang miyoibasingna sizinnarakpada. Masama u chokthadana lainanabani. Khoyum lai ekhoigi wayaldi hatu hatu laktabani. Matam kharadi adum machang. Somdana majaibe ma laisnana yamna thuna. Maiba aduga tanaraga kari karino phatta lausing yamna tanarami. Afaba haitrabasu phattabadadi yamna lam yongna haiba haibadu hek oire. Majaibe ma laisnana asuk magul laikhraba laina chong asisu haujikti aigi khutta lairabanina karibu wazaruni. Ipu maiba haujingmang Esinggi Ningthougi majai bungo lairemba ikhengbabu phadun thamainaba thaurang adubu loirabra. Madanate irol nungi khoyum lai pumnama anam aha chunanaba aina haiba pumba innanaba. Maiba aduna majai bema adugi damuktadi thaurang pumnamuk loizai. Aisu majai bemada karamba matamda pangthoksige haina hangbalak charibasini. Majai bema laisna yamna ngaingundana khomlei. Thaurang loirabadi hekta haujilase thintaba yade. Asumna irol nungi khoyum lai singbu phananaba namthaduna thamnanaba lai thau thauram pangthoknaba prap prap sem sarami. Oiriba phibam adu ningthau pal ngakpanasu karisu thingduba leite. Ahoina dum harau mathoi kaduna leirami. Somdana amu irol nungda majai bungo ikhengba tuminna leptuna leiringai lairemba amana hanglai yamna nungaitana. Itawi bungo thambal thengnarabadi aikhoi wararoi hairab karigin masigi laisna haibi asina ngamhangadoribase. Lairemba ikhengmana tapna laisnana kariba athoina palase hojik mana kariba na palase wangba yodri. Magi na palna wangliba makai hayeng mana tarakpada makhwang tekpagi saru hengadoribani. Madugin hojimang hekta aina thambalbu kanba haibado khoyum laigi wayil oiramdri. Khangani laisna nangna tawriba thabak mayam aduna masabu mainungda langsinjaribani haibase ma khangsadri. Somdana amaibana laithau tinthau kanna tawraduna irol nungi layam singbu phananaba kanna hotnarami. Ngaihaki matungda hairai. Majai bema karigumba amata maibadugi maithong adu khajik nungsuk nungjanaba mataw aduda laisna pakhatna. Ipu maiba kaidawrage mai paktrabo. Sumdawbani warise. Khoyum lai ataibudi loina mai pakne aduga maru oiriba lairemba ikhengba ase phaba punbase mapung phana ngam masa ma usu yamna kalli. Aina soliba thariba hikap ekap mayam ase hanadi kanbani hanasu yamkre. Adubu lairemba ikhengbadadi ipan pande. Ningthau ngakpana pakhatna. Adudi karam thong ichagi ningjaba asi thunglaroidra ipu maiba. Ningthau nanai haizagi. Haujik oiriba phibam asi masini majai bemana singe lairang asi puraduna irol nungi konung aduda hek chatpa matamda lairiba khoyum layam sing adu Esinggi Ningthou amadi laimarembi ani makhoi yawna phawba majai bema ase lairemba ikhengbagi loinabini haina aduma khankragani harau harauna lawsinkragani. Aduga lairemba ikhengbadi kaya hararuidori. Masimakna mahakpu aina phade haibadi yar. Thambal hairibi nupi macha ase mahakna masak kawkragani. Hana thengnarami haibisu khangar. Majai bemana haibada kaya yadrabasu kanamta ningsingbadi ngamlar. Layam ataina harau harau leirabasu lairemba ikhengbadi nungsuk nungjanana matam kharadi laikhiba tari. Laimana marak thalai. Imai bema adugi oiridi kaisu khalunu ichasidi. Masak phajabi ichani. Ichagi phajabada magi awa ana loina kawrado potni. Mana thambalbu kawrido yam phare. Masigi tawngambi asina kadaida muk thingnaruribano. Asuk matik laikhraba ichagi damakta tambiramlaba lairemba asibu mase kaisum sangda adumak thamgadabani ko. Ima adudi haujingba irol nungda komlasiba. Asumna hairaduna maibaduga loinana makhoi irol nungda komlakle. Haibaga tawbaga irol nung hek yawrappa matamda maiba aduna haikiba aduga chap manana majai bema laisnana pairiba laina chomadu ubada khoyum layam sing ado harau harauna yaya langnari. Haima tu
asida lay pairaga laklibasi majai bungo ikhengbagi taloi oigadoribani. Ising Ningthou amadi lairembi adunasu harau harauna kuirabani imaubu lakpa ngairakpa kayada nungaire ngasidi itaugi ichasu oire nungaire chaunu hongtoaga loi. Laisnana lairemba ikhengbabu hangbada mahakti laikolda lay haina taklakpadagi laikol tamna laisna laklami ikhengbagi mawong matau yengge khanduna laisnana laikol adu hek changlakpaga laikol adugi mathakta ingan ngana adugi matik ningthijana lairamba chumthang adu imak maksinki koyum layam sing adudi maduga karimata khangba nate pungaw ngawduna nofet tawraga laikhrabani. Laisna koicha chattuna yenglakpa matamda lairemba ikhengbadu ikhoi khoiraba lay pambi amagi manakta tuminna yam nungaitana famduna lairami madu ubada laisnana khanjai. Nahan makhaidi sumtheng thengnadi ngasidi unajari kayada penjariban aigi ningthiba minok asiga loinana mahaki nungaitriba asi themnagi soidana haraurakani nuglakani. Asumna khanduna laisnana nachomadu paiduna lairemba ikhengbagi nakta sum tapna changaklaga kaurai yamna laisi laithonna nungsiba saraga lairemba haina kauzagadra natraga majai bungo haina kauzagadra. Ikhengba tapna nongkhalai hanglibadudi khomde atopa ama oina khomdai aina di somda lay pambi asida satjaba aigi thawai makni haina khanjaba leirangsi mangkhre aduna maram oiraga lay pambi ase kangsilagle haiduna thawai waruriba aduga nangna karamna. Laisnana yamna mananaba mawongda semjin sajanduna khomdai peri tawraga lairemba majai bungona nanai engonda pinabikibadudi nachomasi mapu asengbadi aini lairemba majai bungo gi taloini haiduna nahanongma konungda lakpa matamda pinabiramba adubu onthokna thuna kauthoida. Lairemba ikhengbana ihe aina pikibra karinune aibu ningsingba amata thokjibasiba irol nunggi thaugai mayam sida kauthokpa oirangani. Lairemba majai bungona pibijrabadi asuk magul laikhraba laise kanana pibigani. Lairemba ikhengba nofet phawba tawde karigumba yamna luba posak ama kawbagumna thawai inung nungaitana ningsingduna adumak lairami. Laisnana muktapna hanglai lairemba majai bungo karigumba amata nachom lairangse onthokna ningthijakre masigi manungda yaukhiba chumthang machugi yaidubu kadaida laikhrabagi. Lairemba ikhengbana mamaidi nongkhalakte adum nontharaga khumlai singe lairang adudabu yai yawe haibadudi nangonda kanana haiba aidi adugumba laidi pikiba khangde yai yawba singe lairang adudi atopana pirakpa oirangani. Laisnadu swai lawi karimta khomdana tumina adumak lairami tanja aduda atopa lairemba lairembi kharaso laikolomda yaya langduna changlai. Lairemba ikhengbagi manak tamna changsilaklaga itaw kaino adum phamaga lairidubo asomdana punsi leipul semnanaba thaurang pumba loihau itaw kuinadagi ngaijarakpina sanau ibemana singel nachomasi paiduna nanakta leplabasi phawbada karigino tuminna adum lairidubo atopa nupa amana amu lao mayam langibasi yaursi. Lairemba ikhengbadi momo nokpa phawba ngamde karino masado inung nungaite asumna khoyumna yam changdana majai pe malaisna amadi lairemba ikhengbaga loinana punsi leipul semnanaba yaya langduna hotnarami. Somdana amuk thambal aduma khomlen tungkhung tanbagumna yamna nungaina tumduna lairami madu ubada kaisum sangilan mising aduna haini kainone tawrisiba ngasaidagi asuk chawbo utuk watukna kanbubu mek phawba laude nate magisibu sirajalo adubu siragasu ayodasu hairam karigumbi amata haida kai asumna tumba manbisidi sukoiba matam kaisum sangda leirakpa ase nongmata phawba thengnajaraktri. Atopa amana amu sibu aikhoibu adum phukidro toisibo nungda phubuga chap manari waraga toi asomgi hanubi maga punna phaminarakpa haladudi ngasaina loikre aduk ahaloi aduda yamnadi nungaite adubu karidi upai ahanbagi lanmi aduna amu kamdongni sidi majai be masu leite phare sirabra changlibra haibudu su khangdabanina kaidoruni tapta kai sandaraga asumna makhoi masel adu
ngang-ngang leirami. Numidang wairam asomda irol nungda laisnaga ikingbaga punsi leipul semba loiraduna Ningthou palngakpana maiba amadi laima makoisu hananaba thaurang taurami. Laisna mana ngamli maipakle haiduna yamna harauzarami. Mirak narak yengnaga mama ibema laimada hairami. Ima ibema ipu maibase haidi haibazani ngasigi mikup asitabuni ngaizarak kayada nungairaba. Ado ima kaisum sangda leiriba anido turilda thadakrage Esingi ichilda adumak tawthajakini. Asumna ngahak wari watai sanaraba matungda laisnadi harau irol nungda leihauraga makoidi amuk halakle taibang miram lenda. Laima Ningthou na hek yaurakpaga laipak senba thongna majai ibema laisna adu irol nungda lairimba ikingbada punsi leipul sembagi pau laipak senba thongna paujelami. Aduga lanmi sing amu kaisum sangda leiriba thambal amadi maboki waramgumba tamlabada laisana hairakpagi matung inna hayeng nongyai athengba phawbagi manungda makoibu hingalaktrabadi turilda thadakro haina yathangpirami. Laisnagi paudu tabada leibak miyam adu machi chibon ngangnarami. As karino atuk yamna pukchel pikpi mabu khoyum lai oigadawriba. Is mata amanine aidi itomtong othokna sauningkreda. Aduni aina tabadadi pukchel chawba minada khoyum laiga naknai haibadi tai. Moigi sidi ataba aikhoi oina sauningba phau. Amana amu khoyum laina jairak pikesu pisan atuk pukchel pikpi mabu khoyum lai marakta tilhanbadudi onthokna penkhidreda. Aine kachinamda changaga itomta thangna kubak asida hanjin chak amta thilukhige yam pendeda ai. Phongna ngangba ngamdabai wani majaibe ma laisnana khoyum layam marakta tinkhre tabada mayam adudi somda sauningbana loirami. Ahing nogyai athengbagi matamni thambal amadi maboki hakchang sing adu lanmi sing aduna turilda thadanaba puthorakle. Panasangna laklaba matungda atopa laipakta na chatkigadaba mafam aduda hakchang ani adu thadaramle. Turilgi ising ichil aduna purakpa maikai nonganba phawba aduma kausinggumna tauduna lakle thambalgi maboki hakchang adudi kadaida lehauraba kadomda chakrabano haiba khangdre. Nongalakpa matam oiri tanja aduda yamna nushiba angang amagi khonjelna asumna hairei. Ima hagolo nongali hagolo mila aga thingnabana halani. Ima aibu amukta taibang phawanbiyu hagolo ima. Asumna yamna nushiraba angang amana yamna kanna hairapa aduda thambaldo mikap khangthok thokpagum tawrami. Wakhal tarakpa matamdadi ising imaida matomta tauduna leirami. Thambal pakhatkum karigum prap leirai aduda kakhalai. Kadaidano aina leirami sibo. Is taibang miyoiba amatasu ude. Tanjaduda angang machadugi khonjelado amukasu tarei. Ima tu asigi nungpak asigi mathakta amukta phamu ningthijana amukta pothau. Ngaihak leirabadi taibang miyoiba sing lakpana hanba tari. Ay amukta taibang mangphawna hanbiyo. Karino kadomdagino tariba khonjel asibo kanamtadi udida adubu yamna naknadi tai. Angangi khonjel aduna amukasu ima aidi taibang phawdriye aina ni kaujarise nungpak mathak aduda amukta phambiyuba ai taibang phawningbana loiri imagi tampakta pothajarage. Asumna angang macha aduna hanjin asum hairakpaduda thambaldo wakhalde itatade adubu nungpaktugi manakta changsinna phamle. Adudagi amu angangi khonjel aduna makha tarei. Imagi khut anido ngamok hapakpada yabagumna yaraga leibiyo. Ai taibangda khungdaraklagi ima. Thambal ingangai kadaidagi khonjel lo khanduna ki gumlakum leirami adubu kanna haijilakpa aduda babmin itatada kai nungpak mathak aduda phamlaga makut khubak ani adu samjinnaraga khonjel aduna hairakpa adugumna leirami. Nungpak aduda hek phambaga thambalgi achotpa mafi marolsing adusu pungkang kangkri. Angang machagi khonjel aduna hairakpa adumna thambalgi khubak ani adu ngamok pirakpa yaduna leibagi mawongda thamnami. Mikup kharagi matungda langtrik langba yamna mit thakpa mangal ama khubak mayaida nganduna lei. Mit thakmanbagi usinduna leiringai
Tampakta angang macha ama kappagum tawrami. Thambal pakhatpa amadi angakpaga loinana. Kaide angangno kainu tawrisibo ngarangdagi thoklakpa thawdoksing khomlen manglanda taibangla mathong maram amata khangdri. Asumna angangdu thambalna yamna hainadana khanjarami. Tanja aduda angangi khonjelda amuk hairai. Ima aise nangi nachani aingonda amukta yenguni. Aibu nungsidaba ngambra yengeni. Se amukta yengao. Thambal angangduda tapna yengthorai haibaga tawbaga angangdu aduki matik nungsiba haibadu oirami. Asuk pikliba angangna wanangna karamna wangangliba. Aigi ichani harisina karamnanu. Aidi laisabini nangi panthongna kana. Angangdudi thambalgi tampakta nukfe tawraduna yamna nungsiba sakpham amada lairibani. Maya kathoktuna wangangbusu ude khonjel adu khaktani tariba. Yamna nungsiba angangi khonjel adu amuk tarai. Imana tariba khonjel do aina wangangbagi khonjel nati aina wakhal khanbagi khonjel ni. Ado ima aise imagi ichani laisabini haiganu. Aduburo se aiwari libigi se aise khoyum laigi machane ba. Ta bukchawdo taibang miyoiba nati khoyum laini irol nungi lairembani. Numit humni di ima icha ising irol nungda lairuse. Aigi yanungda aram khawrangba phawdanaba yai ama yauri. Mase ima tangkhai ama lawjaro. Numit humni gi tungda kangphalda amuk kakhalakpa matamdadi ima aigi haujik oiriba angangna wagi saktamase oiraroi. Chahi ohumgi angang oirani ima. Ima ija wari sanabasu yarani. Thambal mamita mapi ira chelaga. Kari haiba. Ta bukchawbu taibang miyoiba nate haiba. Aidi magi mafamda yamna lankrida. Madi aibu yam saurabani. Nate madi kadai chakragi. Khomlen manglan amada aina mabu ukhibado yamna awaba saktam amada uram. Mana aingonda cheksina sinaramba adudi ichabu oireko. Cheksina thambiyo hairambane. Kari awaba takrabana. Ainadi kari mateng pangba ngamnuni. Angang adugi khonjelna. Ima kapkanu aikhoi pabagi warido horel irolnungda libigi. Ima nang kapkanu natomta pabagi mahut sinanaba aibu thara ine. Kapkanu ima imana kapadi hayeng pabana amu aibu jainiye. Thambal angang adubu nungsiba mikup kharagi manungda sumsum hengkalai. Nungsina yenglaga. Kaparai. Ado noi pabado kaishu awa anata deko. Ngaiko. Aikhoi iboktuna kadomda. Angang adugi khonjelna. Ima iben poksu yamna nungaina leyi. Pabadi wakhaldi kaya nungaite. Imaga matam khara lapthoknubagi. Adubu thoidokpa awa ana leite. Kemta pakhatkanu. Aduna ima sukapkanu ko. Lao. Adudi irolnungda kombase. Numit humni di irolnungda lairuse. Kemta kiganu ko ima. Ima nangbu kibrane. Thambal angang dubu chetna konsinbiraga nushina yenglaga khomlai. Kideda. Karigi kiruni. Ichadi kangphasida laiba waramlagani. Nangbu yam cheksina sinarambane mana. Karigumba amadi soidana thoklamgadaba mali. Ai wakhalse ontokna leitadi. Phari. Ichabudi aina cheksina sinagani. Asumna karisu na chungba tawdana thambal. Angang adubu pamlaga turel aduda mit ushinduna irupkre. Angakpani. Mit panglakpadadi yamna phajaba leikol amada mama macha anidu laiminarami. Kangphalgi taibangda haifet mane khetnariba haibubu langtrik langba. Phajakraba laija isingna lep thomna lairami. Yengkiba maikai khudingmak ningthizaraba machu machugi nga mayam aduna iroiduna sanariba amukta udriba machu machugi laising aduna kayagi matik phajariba thambalna angang adubu mathanungda chetna konsilaga lairiba singdu koilai leiduna yengjai. Angang adugi nungsiba khonjelna amuk hairai. Ima aidi irol nungi machanina kangphalda leibado aisor phuleba. Ising irol nungsida kumlakpasidadine kayadi nungaire. Ima ayamta pina iroigi. Ima di kangphalda leirakpanina irol nungda kumakpase wabra ima. Thambal kari wakaldagi no khangde angang adubu aduki matik nungsiba phaurai.
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯦꯗ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ? ꯆꯣ ꯏꯔꯣꯏꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ, ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯗ ꯎꯝꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯔꯣꯏꯒꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯔꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯜꯉꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯜꯉꯥꯛꯄ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯜꯉꯥꯛꯄꯅ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯉꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯅꯝꯕꯨꯗꯤ ꯀꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯪꯄꯣꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯒꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯗꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯅꯖꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯏꯁ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯅꯤꯗ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯨꯈꯣ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯛꯑꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ តាꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ? ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯄꯨ ꯇꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯆꯤꯟꯊꯣꯛꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯜꯉꯥꯛꯄꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯤꯟꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯉꯥꯏꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯈꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯈꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯍꯣꯏꯗ, ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯖꯔꯛꯀꯅꯤ,
ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯛꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯉꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯩꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯖ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯈꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯨꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯜ ꯅꯊꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯧ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯕꯗꯤ ꯍꯟꯊꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯐꯖꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯏꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯊꯔꯦ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯨꯔꯒꯦꯕ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯏ ꯑꯝꯇ ꯇꯨꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯏꯅꯝ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ 4-5 ꯁꯨꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ
Angang adugi apikpa makhut macha aduna thambalgi mamaida nanbiraga hairei. Ima, kapkanu, ayam nungaidi. Ima na thawai nungaitabadu ubada. Pabado, aikhoiga nongma soidana thainarakaniye. Thambalna mamita mapi ira chena. Matamdu phawba. Ichagi saktam yengdaga ngaiba haibaduni. Angang aduna lamjingduna kangphalda mama macha leibada yamna nungaigadaba mafam amada lakle. Makhoi ani miyai chalaba ahal amagi yumni. Matai manaw khak leibani. Yum inkholdi yamna chawna leijaba mafam amada lakle mama machada. Sumang matona leblaga kaurai thambalna. Yum sibu mi imta leitabro. Karigumba amta hangjage ba. Miyai chalabi ahal nupi ama thorei. Bema kana ima karigumba amta haizage tawbani. Ima ichase kana su leitri. Matam kharadi imagi sida leizage haibabu. Oh, lao lao, jangau jang, pham. Wa pham adudine. Aigi ipuroibaga tanadrabadi aina wa tukthokpadi ngamdri. Aigi ipuroibasu magi marup amagida lengthoki. Halaklaga khanaba haibadun. Nakhoidi onthokna lapnabu lakpa malida. Haima, isu sidi onthokna nusireda. Asumna ngahak wari watai sanaduna kari karino putoktuna yamna nusinasu chaminarami. Ngahaki matungda miyai chanbi nupi adugi mapuroibasu halaklami. Magi loinabina wari adu hogdokpa matamda. Nupa aduna su harau harau yarami. Asumna makhoigi awang sanggoida thambal mama machagi leifam onyanaba sinlangduna leirami. Thaurang pumba loiraduna awang sanggoi aduda thambal macha aduga awang sanggoiduda leire numidangni. Angang aduna thambalda. Ima, chak lambra. Lamdiye. Ima ne ichada hangadabani. Karigino adumaina hangidubo. Hayengdagidi ima thabak suba chatradi. Ima icha jara heloidra. Is yade kaisu ima bu thaba awaba suhaladi hayeng wai pabana aibu amuthina ngangani. Sumaina tawsi ima hayengse awanglumda chatlaga pathi komthi oiba mafam ama leibani. Adugi mafamdudagi nga pharusi. Inhangeldi yumbu ibogdagi wairase aduga nga singdu yoladi yaredana. Thambalna nuklaga onthokpanida ngaiko aidi ikaw ichagi ming thondri. Kari ming thongani tawriside. Ado imagi bungo ichagi apikpa chinbaldagi thoglakpa wahaisingse yamna matik magul. Atopa taibangna takrabadi. Ichabu imana kanba ngamdaba matam lakpasuye. Adunane ima icha khak leiba matamda natan yamna hena wangang thokanuko. Angang aduna no fe tawraga. Aigi ima se yam chamiko masaksu yamna phajai. Napal sukade aduna oibajani. Ipa khoyum lairimba aduna aibu imagi mafamda sinabirambase. Thambalna machagi thon lauba khazaiduda siklaga noklaga. Is haikreda. Wangang sangangdi pura mapan. Ichagi mingse lipun haina tholage. Hayengwai ichagi pabaga unaba matamda. Ichana lipun oiduna pumna mapunba oirasan. Mathang numitki ayuk chak ising jaba loinaraba matamni. Thambal machanupa apikpaduga loinana nga phaba lagli. Yumbu ahal matai manaw aduna so. Makhoidi anawbani lambi khangloi haiduna ningthijana lambi su takpirei. Asumna mama macha adu sum awang maikei tamna laglaga. Pathi kumthi oina leiba mafam adu yauri. Thambalna. Haima. Sidi isingbo amata udeni. Insidi kadaida thani sidi. Angang aduna khumdai. Ima ai semge. Sigi phumthi singse ai lawthoke. Asumna hairaga machin macha adu maya lawna kathoi. Yanungda umliba yai aduda khuningthau macha aduna haifet soklaga. Phumdi sing aduda amuk sokpa matamda. Itha thagatlamduna leiramba phumsing adu yamna athubada. Thabak leibagi prap loina chathokibagi matawgumna mangkhre. Maikai salai khangdaba makai prap loina chathoknakre. Adudagidi leiramba ising adu onthokna phajaba haibadu oire mataw adu ubada thambaldi ipapa khade. Yare to. Atopa minaga ukrabadine soibadari. Angangduna noklaga. Uroye taibang miyoiba amatana uroida. Asumna thambal in thakre. Atenma matamgi manungda onthokna yamna phakre ngadu. Thambal matonta khanje. Is punsida in jingba nga phaba haibase. Iboki matung inaduna adum chalaklabani. Adubu masigi asumna atenba mitku khara asida. Asuk yamba nga amuktabaw phaj. Tabuk jawsu khoyum lai oiramlaba. Iboksu aibu thadokdana chatkraba. Koireko. Tabuk jaw lakhidaba.
mabu yamna waramgadra karamba phibamda leiramgadaba ai kokse puba ngamdri itomta thambiramliba asibu kari matawno asumna mathwa yam nungaitana wakhal mawon mawon khanduna leiringai angang aduna thambalda yamna nushina yenglaga imagi-damakta ai leirisidi aina imagi-damakta hotnajariba asibu ipen penbidrabaro hoi aide angangnina imagi-damak matik chana hotnagadabado adudi ngamdri thambal khanghaudana pukning nungsirai machabu chetna konsenduna kablami pele ima pukpen pele ainade ichagi-damak karisu tawba ngamde adubu asuk nungsiba nangsu amu inaktagi lapkigadra khanbada ayamna wai dolabi aina awaba wakhal khange khalakba mikup khudi ichana ibuno khalibasidi adubu nangdi khoyum laigi machan matam amada ima icha kainabasu tamba ngamdeda angang aduna yamna thongna phana khumlai is kaidobagi ima icha kaina doiba kaina roi adumaina khangano ima se nga dum phase ado horene nga se yambanina yumbu ibo khogisu nga khara pisiko adubu aingonda hangi imagi kushine adudi yade aidi nga se phaba khaktani phum haidopasu ichana haidopire nga leiphamsu ichana takpire adunadi nga gi asingba buse ichana oiridudi apikpa angang aduna yamna wakhal taraba ahal amagumna noklaga khumnai yamna nungsijaba khonjel amada sidanine akhoi pabana akhoi imada ngaurise thambal noklaga machaga awaya khum tawri is ichabu noi paba masak khangbrani adudi khangde pabado masakti udri khonjel khaktanane aingonda pabana thaudang mai ama masinara ise o ichadi onthokna maram mokhreda angang aduna kesanarap tawna hanglai ado ima aise sak phajabra aikhoi pabaga aiga kanana heli phajai ichana yam heli angang do harauna nokche ado nushibadi kanana heli nusibasu ichana yamna helida angang aduna yamna harauna aina hena nushi hairabanina imagi hadaki insonsidi nga mayam la ange asumna haibaga tawbaga thambala ina du sonkalakpada lumbana unthokna wana sonkalai pakhatna is migi hangelse tekpa tari icha thoiba nga se yamankhre kharadi isingda thadaramu si asuk yambase loina yonbusu ngamla aikhoi ni so halase nga yonba mu thengkhrani angang aduna kaigino amu nga loina puro oise haisibu ima yade hayengsu adum mayam phadoini ngasi su loina nama adum yondoini yamna yoladi horen chana thaknanaba mayam leiba yarani adu oiradi wata padana leirani adudagidi imasu wakhal amata wararoi is ichagi chindagi thoklakpa wahai singasidi karam thoklagaba onthokna pakhatleda aidi asumna mama machadu wari sana duna ahal matai manau adugi yumtong pok aduda halakle nga mayamdu puraduna thongal khara lansilakpada angangduna harauna chensilai ahal anidugi manakta ibo pupu akhodi nga mayam ama pharai nupi ahal duna su harauna isu se waramni da tawrise aikhoiga lehose haibasu yade lao abo humang taithokpige ahal nupa aduna nungsi khreda isu se isu bu kari ming kaugi ngarang dagi mingga hangba kawini he aige ming lipun kawe ibu othokna phajakreda isu gi ming sidia sakna marol ama phajariba ahal nupi duna amu mama su maramo isu di thambal changsilaga nga achauba aniga macha kharaga piduna hairi ine nga se chara majana naba kharana yaithoknaba lipuna mamada onsilaga haira itablakna ima iboka ipugada ima baba haina kobuna phatro iboka ipuga nasu aingonde isu haisidi bayamda nofet tawi ahal nupa aduna chumi isu na haiba chumi bema aikhoigidi icha isuga amata leizade namana chana mafam asida matam khara leiba asida haigumnadana ima baba haina adum ko namana chagi na saksi ubada pukning se onthokna nungsikre aikhoigisu
icha isu gado leizaragadi ipu akhoi leirisidi ahal ani do harauna nokjai thambagi khuttagi nga singdo lauraga ahal ani du piraga se ibo horen thongaga hauna jawko ahal nupiduna amuk thambal tapna ibema namana jabu akhoi ga jakhom punna jasi haibabu ngarang su yadi onthokna nungaiti matam khara khappu akhoi ga punna jasi ni noibo ngaiko nga se yamali yonjaw noina adu wana phajarak padubu yona nabadi mayam lay abo sidi yamsu yamdabani sise hauna jatho ko bo asumna ahal ani duna kanna haiman badagi thambadu upai laitaduna yathorakle aduga nga yonba channanaba thawrang tawrami ahal nupi aduna lipunda nushina hairai isubu waroidro nga yonba chatpadubo lehawresidana aboka waroi imaga chatpabu waroida talle imama tomda chathanba ibo horenga mok lerake ko asumna ahal ani du lipungi matawa du pungaw ngaw duna lehawre mama macha makhut samna duna wari sana sana lakpana kaithel macha amada yauragle hanana nga yonbi lakpra haiduna mi mayam mangai duna leiram thambala nga purakpadu ubada haima phareda ngasaidagi nga yonbi amata la aroidra haidana khanaram liban amana mo hairai aduni hausiksi ising kangba matamga oibanina nga su yamna phanade ngarang dagini nga leiba phangmitribase asumna mayam du mana thokpa ngang duna thambagi nga atuk yambadu sasat hekta loina sitki lipungi nungsiba masak aduda mabu nungsibiba misingna kabok khoidum amamam pibada phanayamdi yamkhre asumna nungtigi thambal nga mayam phaduna kaithelde yolaga ahal ani aduga makhoi harau leminarami lipungi matawadu yengbada makhoi awaba amata leiramde numit kharanigi matungdani ningthau palngakpa ngakjaw theglingai achaw aram karingai masagi thodang pumba kawba haibudu oirami lanmi amana prap changlaklaga iningthau thangnaba leibaki ningthawado lanmi mayamga loinana yamna sauna sanathongda lehaw karigino mana aduk shawridi changalo lanmi du thokre leimana karigi oirajano yamna sawi hairisibo magi sibu ichanupina lairenbigi taloi oikibaduda kalaktuna tawrizala asumna napalgi wakhal khanduna lairingai thangnaba leibaki ningthau changlai sauna hairai itawna tawrisibu karino nate sanalupa mayam ama pirakani haidana hairamme adusu aina lemna logi hairuba nate itawna pifam thokpa loipotni kuina pimalaktabadagi yaman khibani sanalupa oina pige haidana itawna haikibadugi yanakiba aduga hojik phawba chek mok laudana le aibu angang macha themba kumna themba sidi usitaba malida ningthau palngakpana tapna yamna lemba saraga hairai ihe adugi oire itaw adugi di warobin sumdobin aise ichanupi luhongmane karine thaba khara chinbagin aisu itawgi da laklaga aina hairamba sing adu pigi khalamne itaw lakpase tan chap chari asumna hairaga manai singda magi sanalupa yawba upu baksi sing adu puthokhalai maduda habliba sing adu irol nungdagi majaibe malaisnana pirakpa sanalupa hiyai ngaktani ningthau palngakpana yamna haigatna hairai itaw masigi baksi ase hangtoklaga masida yawriba sing asidagi itawna apamba khanbiru asumna upu baksi ado hangtoktuna yengba matamdadi yamna phajaba langtrik langba posakpu amata yawramdre machu mamen imak makpa nungla karino khangdaba ngakta matawadu ubada thangnaba leibaki ningthawadu aduki matik saurami hera itawgi sidi tasengna aibu singnari apikpa leibakni haiduna usitribra nung mayam sibu baksida hapchilaga aibu apamba khalu hairisibu phai adu oiredi itawna adu usitrabanina hojik yengnaba taredana ngasimak nangi nathakta landarakani ningthau palngakpasu oiramliba matawaduda ngaksungai mathasu aroibida sarami adubu lan toba haibududi pamdabadagi ningthau palngakpagi leiriba phaucheng phanayamba adudagi magi loipot oina phanayam pithokre asumna yanaduna hankre leimana ngakpa sauningba pulak punna karino ngasi oiriba matawasibo asuk yamba sanalupa mayam sibu nate karamnanoba langtrik langkiba mayamdubu karino oiramliba sibo onthongna ikaikreda hojikmak irol nungda chasi itaw ising ningthauga wari tanarudaba yade
Asumna chatnanaba maiba kauduna sillange hotneringai tanja aduda leibak adugi micham khara yamna awabagi pau puraduna Ningthougi manakta laklammi. Ningthou, nanai aikoi yamna wari. Ngasi humni marini asida ising thakpa phangdabadagi micham yam phana yamle sirakliba. Aikhoibu amukta kanbiyo. Ningthou palngakpa awaba magi mathakta awaba amamu hapchille haibaduni. Pumnamak asi irol nunggi ising Ningthouga tanadaba yararoi khanduna khonglai thuna irol nungda kumkhri irol nung hek yaubaga laimana ingakakna. Kainu tawriside irol nung asidi pumamamlina hana langtik langna aduk phajaramba aduwa. Ningthou palngakpana sina oibatai mafam asidagi purakpa sana lupasing adusu karimata kanajaba nunggumna upu paksi aduda lehauribado. Haigumludana irol nung asidi thasiramdaiga chap manarena karimta udri karamno tawriside. Maibaduna makha tare. Ningthou yengbi ada amamba marakta khara nganba ama leiribase irol nunggi konung asi khakta ngai khajik khak musi ngalibase. Khoyum lai singi matik maya amata yaudri aduna oirakliba phibam ase. Asumna sum lakpana irol nunggi konung yauragli ising Ningthou adu yamna masa sonduna leirami. Laisna su leirami adubu lairemba ikhengbadi yauramde wari watai ngahak sanaraba matungda khangi. Lairemba ikhengbadi laining parai jetna magi leikolda lei haiba ising Ningthouna Ningthou palngakpada yamna wana haire. Itaugi leibakta ikang thoklibado khaishu leiba thabakti nate. Adubu irol nungsida lairiba khoyum lai aikhoise nongdol thakta lairiba khoyum lai singi chaibi chaithing pirabra khangde. Pangal thongna amata yaudri. Yengbiru itaw langtik langba lai je ising oigadaba ado hojik oiriba phibam asini. Ai khaktasu nate khoyum lairemba lairembi kaya amasu yengbi hip tuna lairiba ase aduki matik pangal so aikhoina kari lankibagino haibasu aikhoi haiba ngamdre aikhoise soidana mutlagani khangli. Ningthou palngakpa mamom laisnaga phawba wari machet ama phawba sanagani haiba phaw kaure. Asomda ikang thokpagi asi ana yauhoriba adugi awabagi potlum achauba aduga somda irol nungda laklaga awaba pumba koklani khanjaruba adugu irol nungsidana hena phibam soklamba asidadi yamna kuinaga leithadri. Laisnada phawba chatlagi hairamdre aduma potlum mayam adu puraduna kangphalda thungnare. Konungdana amuk masing yamlaba miyamna Ningthou palngakpabu ngaiduna leirami. Ningthou, nanai aikhoi lakjaribase ngasisu mi phana yamna sirib karigumba amatadi. Ningthou palngakpa potlumsing adu sumsum lumkhalakpaduda puba thangba ngamdre. Angamba mayamga karigumba amadi khanare. Kudak aduda thangnaba leibak amada chatuna makoigi turelgi ising adu Ningthou palngakpagi leibakta khong macha tauraga yauraknaba haiduna leibak adugi nupa loinamak yauna thangnaba leibak amada chatnanaba wa lepnaraba matung makhoi lakli. Makhoina lakliba adu thambal mama machana leiriba leibak adudani yamna lapnaba leibakni. Mafam adu yauraduna leibak adugi Ningthoudasu mateng pangbiu haina haijabadagi yanaduna Ningthou palngakpagi leibaki nupa mayam aduna khong maram amasum tauba horaklami. Phamnaiba kharasu yauri khara amana yengduna lei. Tauba yauriba phamnaiba sing adu murum soli. Yam waliko taugadabase horen ahing nongyai chuppa taugadabani. Aikhoigi leibak yauba ngamgadaba mande. Atopa amana amu yam watlida kadaidagi aikhoina laklibasidi onthokna lakraba leibakni. Anakpa leibaksing adudasu turelde adum ningthina chelibani. Adubu ai wa makha taningde. Yengduna leiba ngamdaduna isa phawba yausiliba asini. Atopa amana mirak narak haifet yengaga amuka hena tapna murum soli. Anakpa thangnariba leibak ani ahumdudi loipotki wahauda amatasu yanadri. Unabada thengnabada kaunarabasu khawtak chanarabanina jiraba tanpam asidadi haibadu tal pharedana se. Kayam lapna lai ising khawrangbagi wakraba matam asida kaya lapna lai kayada warinubase. Asumna haina mayamdo yam kanna hotnarami haisu haibani ahing nongyai helaba phawba mayam changdana yamna hotnarami aduga
Nongalamdagi matamda uchina china makoina tawrakliba khong macha adu ningthau pangakpagi leipak yawraklami. Madu ubada mayam adu khara makhaidi haraunari. Sor chaningtana holaduna mayam aduna haine. Ash, si hoiredi khara pharanidana. Ha, tablabasu tabna ising soidana yawraklagani. Mayamdo wakhal khara di yamle ising adusu tapna sum liri lakpana. Ningthau pangakpagi leipaki saruk yawrakpada khajik chelamlaga ising adu chen khidre. Leipak aduna loina chukkhibagum tawri ising adu makhatana chelu haiba sukya yadre. Nong pungan ngalaba phawbada mayam changdana phana kanna hotnarabasu upai suklei leiramde. Miyam huptuna kumhaigumna yengba thoknarakpada minasu sausarami. Ningthau pangakpagi leipaki lakliba nupasing adudi mathwai wamanbadagi nupa oirabasu kaptuna laikre. Tanja aduda thambal mama machasu hek yausilagre. Macha nupa lipunna miyam marakta janglusi haiduna ningai tawmanbadagi lakpani. Sum yengi lipundu aduga ningthau pangakpada hairai. Iningthaugi leibakta aina soidana ising yauhangani. Mayamdo ingak-ngakna taringai lipun ising aduda phanjong thaduna mikup khara irupi. Somda thambaldi leiba yadre khanjai pakhatna. Isa, karino tawrisiba? Ningai tawmanbadagi lakpani. Ainadi onthokna chatningdaban. Miyamsina kari hainagani tawriside. Magi leibaki miyamduna khangdanaba mamai mamit sin thongnanaba phirup ningthizana khumlaga nonthaduna wakhal wana lepchari thambal. Mikup kharagi matungda lipun kangphalda karakte mahakna hek karakpaga adu kuina chatlu yaramdraba ising adu achowa sapu amaga loinana ising adu kanna chenkhre. Ningthau pangakpagi leipak tamna mayamdo ingangai waga amata ngangde mayaka aduna yenglami. Lipun thambalgi nakta prap karaklaga pakhatna. Ima, lao. Aikoi ani haujingma irol nungda kumdaba yadre. Haujik matam yori. Mikup ama thinthabada pumnamak mangba tari. Asumna thambal makhuta paiduna laija ising adubu chongthakre. Ningthau pangakpa magi leima amadi maiba adusu karino khanduna makhoisu irol nungda kumlakle. Kangphalda harauba yaw ngakpa yaw magi thokpa leihauri. Lipun amadi thambal irol nungi konung tamna khonglei thuna laklami. Ikhengba amadi leisnasu irol nungdagi ningthaugi nakta leirami. Thambal ikhengba ubada swai lawi kuina urudraba tungda mabu uzaba aduda machinda haidoki. Tabuk jaw. Leisnadi thambalbu ubada masak kaudri swai lawi. Sida matau karamna taibang miyoiba nangna. Lipun saurabna. Pukfatabi hanto. Aigi lambida laigam. Aigi ipugi thawai kangi. Nangna pumnamak mang takhalabani. Asumna hairaga lipun irol nunggi ningthaugi manaktamna jangsilai. Ikhengba tapna. Karin onthokna nushirida angangna wanangde. Icham chamba taibang miyoiba nangna matau karamna mafam asida. Lipun khumde nokfe tawraga machin macha adu maya launa kathoklaga. Yanungda yauriba yai adu makhutna soklaga. Makhut macha aduna ising ningthaugi laibakta kit launa namlami madudagidi tapna masa solambadu kankhalakli. Hanglai khangningna langtaknana. Kanano ni nangbu nupa macha? Taibang miyoibadi mante. Kanano hai? Lipunna ikhengbada yenglaga nokfet tawraga. Ipu, aise nasu nupani. Lairemba ikhengbagi macha nupa. Thambalda mukhuthillaga hairai. Tu, sina namong nupini thambal. Leisna sauna. Kari, mathong marang khangdaba angang nangna wa hekta tukthokpa yabro, ha? Is, khoyum lairemba ikhengbagi machani kainasu haizaba sari. Aise, namangda lepliba aise, remba asigi loinabi, khangedana. Lipun noklaga usittana. Apikpa machiladudagi apikpa khonjelda. Lairembagi taloi oirabasu, lairembisu oiba phangdabado. Nangbu lairembiro, ha? Nangna pharaga leishinbadagi pungmang manghaledana. Aduk napal kaba, nabuk aduk phataba. Sana lupa yamna pambi nangdi, haujik khanganidana. Amaiba asina kanba ngambra yengjaw. Laisnana lipunbu akhaba midyeng ama yengdakpa aduda thambal prap jensinduna machabu jetna kunsili. Phubiba tare khanduna lipun thambangi mataw aduda nokjai. Ningthau pangakpa huisu chap leptuna tari. Khoyum laising adusu adumangai. Ikhengbana tapna lipunda. Nupa macha, yeng, khoyum laigi mapari haibasidi icham chamba oiro.
Nangna chinda adumna haibidu phatteko tawgun. Angangse icham chamba angang oide adumna haibigan. Hek pokjaba apokpana phawba adumna haibidi. Laisnana satlauna. He, samchat laidabi. Ngarangda laisabi oiraga laihoba nangna chahi ahum marigi angang ama puraklaga khoyum laigi machani kaina haijindana. Karamba maibagi khutno. Mayadagi yai ama umsilaga hekta khoyum laigi macha oiba yabro. Laisnagi apokpi laimanasu. Hoine, ngarangda laisa hoban. Kayada ngamin. Sikrabra khalaga siramdeni nang. Lepun sauna. Nakoyna imabo hananaba hotnaba aduda. Macha ai leiringaida noina karimata ngamloi. Taningde chinthibisa. Asumna hairaga ikengbada onsilaga pambom macha adu yenghalai. Tu yengbiyo. Aigi pambomda lairiba thambalgi mawong asiga. Ipa ibungogi pambomda lairiba thambalgi mawong asiga chap manabani. Ikengba haifet yengi. Karinone tawrishu. Aina angang asibu masak sukhang khangribasibu karigi. Laisna khonjel kalabna. Hey! Nayadagi yaido lothoro. Kemta kana roi sasinabana. Pukfatabi. Nangi nakhutadi piroi. Imak maksilaba laije ising amadi. Hi yai mani muta punama. Anam aha churaba khoyum pumnama. Hanagi phibamda amuk halau. Asumna hairaga machin machado launa kathoklaga yangi yai adu lauthoklaga laije ising marakta tilhankre. Adubu karisu ahongba laite laisnana noklaga. Oi roidabada haujikti maithiredana. Nang khoyum laigi machani haidai. Adu oiradi phau sangbai tare. Khudak asida thangatgadabani. Lipun chingnaba laitana. Piro, thambal pakhatna. Icha thoiba, kainu tawrisibo. Lipun nokfe tawraga. Ima, kemta khalunu, yengdang yengu. Asumna hairaga lipuna phau sangbai taret adu irai laina thangatkre. Mayam pumna mangakpana loire mikup kharagi matungda lipungi apikpa khubak macha ani adu ahumla khubak khuraga laije isingda makhut khubak macha ani adu pakpa phuzili. Madudagidi tapna tapna hanagumna langtrik langba laije irolnum amadi masek mangal leiba hi yai onkre. Khoyum lai sing adushu loina wakhal taragli. Mayam pumna magharawrami thambal mama machabu sumasak khangli tanja aduda lipun thambalgi tampakta wakal mangduna tuthakre. Pakhatna. Icha thoiba. Ibungo, kaidorage. Se, mitpango se. Mitpango, kaidorage. Imagi ibungo. Khoyum layam sing adu supanaka na hotnarabasu lipun wakal tarakba leitri. Thambalna kaptuna. Imabu, kapkanu haiduna hihek themambadaini. Ichana awaba wakal phawba khalhanbidabani. Imabu kaphanganu se hawalo. Nang imabu kapkano hairaga nang na tawrisibo karino. Ima kaptaba ngamdi ibungo. Icha thoiba. Laisna amadi apokpa apokpi maiba adusa aduki mati mara lairabanina. Laija irol nung na masek mangal kudorapa matamda masapunba China phangduna tharo olami. Ikhengba yam nungaitana. Oh, namana chabu hek masak khanghawdedako. Karamba thawsilung masik. Ichabu masak khangakpa mikuptha. Aina uriba phibam asi karino. Ising Ningthou amadi atai lairembasingna yamna kanna hotnari. Hai, isu sanagi thawai kandaba yadaba. Is, kada nushiribano isuse. Kari matongno ne tawrisibo. Mikup kharagi matungda lipun tapna mamit panglaklaga hairai. Ima, nang kapkanu. Asumna thambal mama machabu changjafam pibikhiba matai manau anidusu machaningol piba pikre. Mabuk phatraba laisna mama mapa maiba makhoidi yamna thina ot naiduna maralgi chairak phangkre. Aduga kaisum sangda leiriba mara leitaba sing adushu kaisum sangdagi thadokre. Lipunna noklaga. Ima, pabase nushide ko. Thambal machabu chetna kolaga. Nushide. Ichana yam heli. Ikhengbana. Asumna icham jabi thambal amuk hanna irol nung adugi lairemba ikhengbaga thengnaduna nungai yaifana panki.